Penguin hidup di belahan bumi selatan, dengan beberapa spesies mendiami Antartika dan perairan sekitarnya, seperti penguin kaisar yang merupakan salah satu jenis terbesar dan paling terkenal. Mereka memiliki tubuh aerodinamis dan sirip yang kuat, menjadikan mereka perenang hebat yang bisa menyelam hingga kedalaman 500 meter untuk mencari ikan dan krill, makanan utama mereka. Di lingkungan yang dingin dan ekstrim, penguin mengandalkan bulu yang sangat padat dan lapisan lemak tebal sebagai isolasi. Selain itu, mereka juga memiliki kebiasaan berkumpul dalam kelompok besar untuk menjaga kehangatan, terutama di musim kawin ketika suhu bisa menjadi sangat rendah. Klik like, share dan subscribe untuk info menarik lainnya.